Taqıyatas tumanınıń Naymankól awıl puqaralar jıyınında jaylasqan Rozabanu fermer xojalıǵınıń dalalarında turıppız. Bıyılǵı jılı hám qoshqatar Sultan sortın ekkenbiz. Qatarası 76 sxemada. Búgingi kúnge kelip hasılımızdan kóńlimiz tolıp turıptı. Immunitet boladı ma, gum-migrant bola ma, basqa ma, suspenziyalardı waqtında berip, sajanlarına waqtında sepkenniń esabınan házir mına shu, mına kóshattıń ózinde hám 30-40 dana kóshat kórinip turıptı paxtanıń ózinde. Endi 10-avgust kúni etefon dárisini paxtanı qartıw ushın sepkenbiz. Nátiyjesi házir kórinip basladı. Bıyıl endi paxtadan mol hasıl alısh úmitimiz bar. Bul etefon dárini sepkende kósheklerdi endi bul qartısh gormonı bar eken da bunda. Sonıń esabınan paxtanı toqtatıp, bárktegi, boyadaǵı hámme kúshti tamırǵa berip, jáne qaytadan kóshekti erik qılıshqa paydası tiyedi eken. Mana kórgenińizdey kósheklerimiz katta-katta bolıp turıptı. Yetilyaptı házir. Shunıń esabınan bir 10 gramm átirapında paxta, hár kóshektiń paxtası 10 gramm átirapında hasıl berish kútilmekte. Bunı endi hámme fermerlerimiz, eger sepmegen bolsa, sepish kerek.